Identificación de ruidos cardíacos y toma de presión. Lo primero que vamos a hacer es sentir el pulso. Para ello se debe colocar el estetoscopio en el pliegue del brazo izquierdo. En cuanto al brazalete del aparato, se debe colocar entre 2 a 3 centímetros por encima del pliegue del brazo. Después se debe cerrar la válvula de la bomba y colocarse el estetoscopio en los oídos. Posteriormente, apretar el brazalete hasta los 180 milímetros de mercurio o hasta que no escuchemos los sonidos en el estetoscopio. Iremos abriendo la válvula lentamente mientras vamos mirando el manómetro. Una vez que escuchemos el primer sonido, se debe apuntar la presión indicada, ya que es el primer valor de la presión arterial. Seguidamente vaciaremos el brazalete hasta que dejemos de escuchar el sonido. En el momento en el que no escuchemos nada, se debe anotar la presión indicada, ya que este será el segundo valor de la presión arterial. Finalmente, la presión arterial será el primer valor que escuchamos, por ejemplo 120 milímetros de mercurio, y el segundo ruido que escuchamos, por ejemplo 80 milímetros de mercurio.